This man. If I go buy that egg now, I go buy egg so that I can chop that bread. Yeah, yeah. So I go follow do let me now. Go buy my bread. Omo, ma buy egg. Good afternoon, ma. Good afternoon. Abeg no vex, you get egg? There's no egg. Una no get egg? No. Ah, oh, I wan see this egg so now. I don dey find egg. Ah, omo, why egg just hard for this area now? I don dey look for egg, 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 egg. I no see. I wan take chop this bread. Abi make I ask for this shop like this. Yeah, make I ask for this shop. Bang bang, who dey? Yeah. Bang bang. Yes. Who dey? Wetin you wan buy? I wan buy egg. That egg fresh, ba? Yes, na e fresh. Abeg, do sharp sharp, I go chop the bread, I wan go chop, abeg. Hurry, hurry, hurry. Big wahala dey. Oga, wetin be this? Egg na 50 naira na. Abeg, give me my egg. Uh-uh. Try the next. You don red o. Egg now na 100 naira. Wetin make egg when egg don turn 100 naira na? No know say fowl don dey wear condom na. Omo, so wetin body cause abi? Fowl don dey wear condom. Yesterday wey I go market, beans wey I dey buy, derica 500. Is it for garri? 800 na. Yes na. You man, you no know the meaning of beans ne? Oga, wetin? Buhari eat all Nigeria salary. Eh. Obi Cubana, thing I dey see am. Everybody go. See that president na photo. Imagine, egg don turn 100 naira. Based on say fowl don start dey wear condom. Man, beans wey dey sell 500 derica, e don turn to 800 now. No be juju be that. Because say the meaning of beans na Buhari eat all Nigeria salary. Na president na photo. No balance again o. Mumu man. Sorry, you are the sorry. No, na me fuck up.